Mi ćemo još u Evropu ići. Jedno ako Jadranko Kosa ne uđe. Idite liječi. Lepi se. Simko, lepi se. Oko svi! Ajde Markovinu zajedno, skupa. A protrči! Jebe vam materu pičku. Evo, gol! Ovo jedino se povredi sam. Ajde! Napisali se jebem te upravo. Evo ga, evo. Ma Jebe te upravo! Jebe te upravo! Ajde. Ej, evo se! Jebemo mamu u pičku. Bez govora, podoprednja minuta gola između Osijeka i Lokomotive. Pred sam kraju Osijek i Južnici, ovo nekako rezultata, Šumer Zagreb, 0-1. Dragan Simovi, Ahmed.